sang tlinga then som pakhat na valupa mau khelan khaile a han ti che chu thapui tho in an tang dun ngal fata rin ai takin riang tlang tlangwal chu alo tang thei phiana vahai kho pasal tha po chuan apoi thei bi klat lo ane an in er re nu phei chuan vahai kho pasal tha chu akang ta deta atum ni la tan lein valupa mau khelan khaile ati rual deuh tho chuan vahai kho pasal tha chu akang le tawo mai le chutianga pasal tha meu phoi vo thei tlangwal an lo nei reng ti an ria chuan riang tlangwal rol te chu an limin an lom khera mai vahai kho pasal tha pakhat hian riang tlangwal te chu in chak khera mai ka ti khual buan ani boka indim dewa kan ti aniang chu ti in aron ding chuak vele ta riang tlangwal nun in thlak sek thazet ne chuan puan ven tlanga in selin valupa mau khelan khaile ati ruala thapui tho an han tan le tak mai chu anin tia tok boka anin buan tok nge mai tlema are de unu chuan ton hriat nga vahai pasal tha chuan a phoi ta deta a tho ni na apo riang tlangwal chu akang le in tlangwal dang te chuan anin bon chok te le liaya ma se an zawai chuan alo phoi kang ek veka pasal tha ai boka lo chuak ve in ka in buan lo na po arai ta hle mai nun lui ngai ti re nan shim ka han buan ve nge ti in vahai kho pasal tha chu adin sil ve ta an puan ven tlanga in selin valupa mau khela chuan film khurula khwal buan ani ti hrerengin in ti nat oilo ani e in ringmo khaile a han tile ta thaka an pani chuan an tangdun ngar khera mai in phoi tuma tanla in anin dai khal thul an thiam dun boka riang tlangwal rol te hu nom tilutuk chu an ka an ang phuau loma nakina chuan khonge keima riang tlang lal sai ngura pasal tha ai boka khaninga ye tin vahai pasal tha chu aphoi ta voka tlangwal te chuan kut bengin an lo ho ve dur boka a tho ni na an tan le don ta vahai kho pasal tha chuan pasal tha ai boka zel azong I lo chak nangia nge tin ai boka puan ven tlanga chuan a han chel le ngal chata ai boka po chuan ka van nei mai ani ka thapui tho ve ngat la ka khan lo tur zia che chu tin vahai kho pasal tha puan ven tlang chu a chel ve ngal chata valupa mau khelan khaile ati hu chuan thapui thoa in phoi tumin an han tang le tak mai chu an tang dunin an sak dun baka zolbuk chuat te chu an rap khok mai done moti khophian atom tona nakina chuan pasal tha ai boka chuan a phoi masatu ani angeya phoi le tumin chan a han la le ta ma se vahai kho pasal tha chu akang zo ta tlat lo mai chutia a phoi theilo thathla lai tak chuan vahai kho pasal tha jok chuan a phoi ta det mai le zolbuka tlangwal rol te chu kut bengin an lo ho le ta dura an thom ria in zolbuk nai vaya pathen khat te po bo bel bo in buan te chu an ron en ve a nau pang then khatin zolbuk bang o ngatangin an lo bi ve thap boka a tho thumna tan lein riang tlang kho pasal tha le vahai kho pasal tha te chu in phoi tuwin an tang le ta fat mai le ai boka chuan a che tho dan thlakin a buan puipa chu a soi le de unok nok thina vahai pasal tha pon chutianga ai bokan chet a tho ta ka chuan mak atiril ruviawa ma se in phoi tir ero atum lo khera mai nakina chuan le ai boka chuan khonge keima ai boka tin vahai kho pasal tha chu phoi hi a han tum le a ma se alo nget le tlut mai chuta le
vahai pasal tha chuan phoi nge tumin ama ming lam lo lawa thei top suin ai bo ka chu phoi vok hi a han tum ve le a ma se ani po chuan a phoi thei bik tlat lo chu ti lai tak chuan ai bo ka bok chuan a tha zong som khomin tran a han la le ta a vahai kho pasal tha chu sum khat vel hian akang ta eka riang tlang wal rol te chu an lom khera mai vahai kho pasal tha pathum te zinga pahni an phoi their ngot po chu an lom tok em ane le in buan velo an zinga palian berle phansang ber ero an khotlang wal tena an ne thei an ring lo sa kha ani a pathum te zinga pahni tal phoi thei anin be sei ngam chawane vahai kho pasal tha phansang ber chu aron ting chuk ve ta pasal tha ai bo ka nena wan ventlanga an han in sel chia mai chu ai bo ka chu a chi kra thian a riata a pumrua lian zet baka a pian dikle a chevel za om thuam mai te chuan a ti pasal tha hlia hian a riata riang tlang wal rol te chuan chu pasal tha zet chu an kho pasal tha ai bo ka chuan a phoi zo an ring lawane vahai kho pasal tha pahni te pon an pasal tha chuan vor an chung en veka chu a chak lo hi an ring bik lawa valupa mau khelan khaile a han ti che chu thapui tho in tran an langal phata ma se vahai kho pasal tha phan chang zet chuan ai bo ka in bon lai alo mu to atanga arin dan chu adikani ti hrengalin adu huna a phoi thei don awangin za dala a khata voi khat na in phoi tir ve that ria in a tha a han thla hleka ai bo ka chuan a phoi ngal zok boka riang tlang wal rol tele vahai kho pasal tha te chuan makti in an ka hawa valupa mau khelan a tho ni na tran le nga lang o ati chuan pasal tha ai bo ka chuan ka du to ke kan vahai kho pasal tha hian a tha mang tha du lo mai ani e in buana chuan keini phoi zo rol ani lo ti in a buan zom du talawa vahai kho pasal tha chuan chu tiang ani lo e thei top ka chu ave bok khamole alo ti ve loma ba se khual kai pasal tha meu ai bo ka chuan a tha pek dan atangin a hrethiam vek thung si chu ta le valupa mau khela chuan khaile tu nge lo chuak le don cheu kan khual tha te laka hian riang tlang wal rol te in tlom to mai ton em ne a han ti lunga mei pui en thei lo ban phena thu sang tlinga alo ding chuaka khonge thian te in buan vek laya tu ma buan lo za le ngot zong ka du to bik lo e ti in aron pen chuak ve ta thawa valupa mau khela chuan sang tlinga ain bon na nung bera tan lak na chang a riat lo kha hre chukin sang tling tun tum chu atira tanga thapui tho angai don ania alo ti chuan sang tling chu nui sukin khang ti chu engma ka riat mani kha tuna chuan adan adang zar to ang a han ti thlave roka zolbuka tlangwal thu te mai baka bo bela pathen khat loading te chenin an nui hama valupa mau khelan khaile a han ti chia chu zolbu ka zong te chuan an rin lo thil an mutatlat mai rol thar chuak hlot rangtlinga chu kangal vok tura an ngei lain vahai kho pasal tha chuan a phoi thei bi klat lo an tang dun khera maya a tu zok ma chu kang tur om mel pulovin an tang dun ngara tharuma chuan anin tluk tok hle ane vahai kho pasal thalian zat chuan a thiam thil an mang tangta ale zolbu kami te chuan ton riat nei u lo tak rangtlinga chu akan mai an ring le ta ma se atuan ran na chu mangtang kain alo in dai khal ngal zung zela vahai pasal tha po chuan ti vak ngaina a hreta bik lo ane rangtlinga po chuan phoi thei bik lovin an in ter hi ani bera an sak dun ba kha
zolbuk chuat te chu an rap pop hokang ti lo om khopin akul dul thei hiala chutianga tuibur muam da om vel an in elle nu po chuan kang zok om lovin an la in el ngata chutiang ema rangklinga achak chu tu man an ring lovane tin pasal tha ai bokate vahai kho pasal tha tele valupa mau khela te chuan chutianga in buan rei chu an la hrengai lova valupa mau khela phei chuan ema in van in chei tok vemole du tok phot mayang ati hial renga vahai pasal tha le rangklinga anin thla chia chu an ha dun kera mai valupa mau khela chuan reilote om ha damula in bei thale don nia atita a vahai kho pasal tha chuan tlangwal iwachak kher vele enge I ming nia tu fa nge mo ini reng le ati chuan valupa mau khelan lo chan sak vatin pasal tha rang kho ma fapa rangklinga ani hi a u pasal tha rang ki ma poka achak thokhat le asin tia a chan chuan vahai kho pasal tha chuan ani take pasal tha rang kho ma fapa ini wangani ngat chu I chakin I tuan rang khera mai I pa kha pasal tha ka riat to zonga kamingai san berania ama anga waisen le thluk fim rang rel thiam le in sual thiam ni katum thina ma se kalat luk thailo ani ber he nangzong ilano panga I pa le I u te chu I khum don khope ati dapa rangkling ero soitur relovin adingoi renga valupa mau khelan in buan chan le turin atile ta a puan ventlanga in selin an in ring le tarana tuna zet chuan riang tlang wal rol te pon rangklinga chu achak zok ani thei ti hria in an phur to khera mai valupa mau khelan a han khaile le ta thaka in buan ate pani po an tang dun ngal khera mai vahai pasal tha chuan rol thar laka tlom adu lo ang bokin rangkling apon a ming cher theina tur le khodang laka tlom chu atum lo ve hle boka ma se tlom zok an om ero angai ngei don si nakina chuan vahai pasal tha chuan atha zong som khomin phoya han tumta a rangklinga alo tan ve boka wangin atum ang ngot chuan a phoi thei biklat lo mai le rangklinga chuan kei veo tin phoi han tum ve le a thanai zong som khoma tan a han la zet zong rol thar rangklinga kha ani talowemo ti tur khopin ataksa mun ranga apong tuala nu then khat lung thalo deu phei chuan mu se rangklinga hi apuak ke don anti hial tur khopin atha in sangmar chu abok tuka chuta le khaile ti tuarin vahai kho pasal thalian zachu phoi wok tumin a han phi chota vahai kho pasal thapon thei top chuin tan alo kho ve boka wangin zolbuk chuat chu ari ta tuar mai le valupa mau khela chuan top tirvatin zolbuk chuat chu an han bi chianga an in buan na zon then khat chu alo au hini in chutia anin bon zom thei tak lowa chuan mai pui nung puakin an ti taloma rangklinga ero anin buan na lama lum ati deunia nge riang tlang kho zolbuk bo belian zeta chuan thuin cliffy madong hewa chuti lai chuan vahai kho pasal tha abuan pui nge me kha ron kalin rangklinga chu aron chi baya rangkling I chak khera mai gati nang anga chakhi kalamungai lawani I ule I pa te kha khual kai pasal tha ni ma se arum noi zonga chuan mi pa ngai chunga leng ni tho ma sela mi chak tia soitur ero an ni in ka helawa I u phei ka chu kan khuwa khual buana kalo buan ve to a nang ero I dang zar mai ka ti a han ti le a rangklinga chuan I ti za thlak e mai no pang buan dan tok I thiam riau ani zoka keini ve te zong eng ma kan ni tak lei nem alo tia rangklinga mi zia tur om angai tua a u le apa angai tua le phei chuan
rang tling chu khual kai pasal tha mai nilovin poi kho thleng roka pasal tha le poi ral te thlenga an hlo ron alani nge aring tlatane chumi zan la chuan rang tlinga chak zia in khuwa fan suak nga la ataka la mulo te ta ne ro oi a harsa antikera mai lal sai ngur pon chumi zan vek chuan vahai kho pasal tha le rang tlinga te in buan chan chin chu alo hreve nga la mak ati in chutianga khodang pasal tha a po vahai kho pasal tha mi te chung en abuan tok viau mai chu alom khera mai a upa te hne na chuan kan rang tlinga chuan a u le a pa te a khum don khope he nau zet hi zong khodai ngul alani don alom kan khual vahai kho pasal tha zal rang ale rang tlinga chuan a mor bok fello lo theisela avan tha om em ati zom vonga upa pakhathian lalpa chung te chu thil haraninang an pani in biala naktuk zana laltuala hian in buan thale se ti nia alo ti chuan lal sai ngur chuan a thaviau takang khonge tlang au pa an pani chuan zuk ko te ta tin tlang au pa po atlan chuak nga la pasal tha ai bo ka chu warchiana thawin rang tlinga ron tho chuak them chu a hui zawa zolbu kan chu san dun nga la ai bo ka chuan rang tling zan ina in buan thale don ania ti tur dang inei lem lo ni chuan wal rual te ron tho chu ma in hril tur che ka nga le mai a han ti dapa rang tlinga chuan ka in pei renge zirbel le hriat bel tur tluka kamamo a om leinem tin ai bo ka nen chuan khodai lam an pan nga la pasal tha ai bo ka chuan tharuma chuan in bei to khop maya in angchia ani in ka hria in danglam na ero ton hriat nei tha le in buan thiam tak ani a nang ero ton hriat nei lo ini maro chu i tuana tha in siam rem zung thaya vahai kho pasal tha za hrang ero nang a in a tuana fum dewa in thaina le in chak lo na a in anglowa chu wanga in buan tok le in ni kha zan ina ero i chak to nge yang ti in buan dan kal mang hrilin leichara chuan anin buan ta thiala chumini chu omni khama khuwa an hung ni ania zanlama rang tlinga le vahai kho pasal tha za ranga te in buan tur chuan khuwa alu ne le adiange kho hunga an boilai po chuan ti dang rengin muna chang thailo ane hriang tlang khonu le pa te vahai kho pasal tha za ranga chak zia le in buana thiam zia hretu te chuan chutiam khopa chakle in buan thiam rang tlingan abuan tok le ti thu an chian ngot po khan oi harsa an ti ani a anin buan that le tur thu an chiat le meu chuan rang tlinga chu chak tura an ngai lowa zan lama anin buan po khan za rangan ati thadu lo mai ani an ring loma ma se zolbuk chuat kul duai mutu te ro chuan ring lo hle ma se an mit ngein an humiau sia lal fanu than chingi po zan lawa rang tlinga te in buan tur thu a ria chuan za ranga chanchin alo hresil ve nual to bok nen rang tlinga chu a in ti kholo pha hial lawin angai tu khera mai chumi zan zet chu hriang tlang khomai puite an phok lek ani bere zan lama in buan tur ngaklel takin chung ko pa berin anupui fanau de chu ei rel thuai tura tur sikin zanri ei tlaya rang tlinga le zal ranga te in buan lai ati ra tanga en lo an hlau tlang vekane mei che ho pon in buan en lo bik lavin an seve sot thau mai ma taka vok cho pe in aran loi thuaya chakkola ni aliam rualin hriang tlang khomai puite chuan zanri ei vek to in zanlama in buan tur ngaklel takin khothim rual deuh tho chuan lal tuala an pung khom lui to a khual kai pasal tha nei thakhuwa ni thin ma se in buana kher chuan khodang pasal tha te an ter phalo thin le a khodang pasal tha el phave ngat
rang tlinga a om ta ka chuan a khopum phurin an phur hle renga khomi puite chau nilovin lal le upa te phei chu an phur phura an tanga lal sai ngur phei chuan a chak zokin ka senu fa an kai ho nga lang ti in leikapuya senu fa thlung run nge nge a khuwa athim fela khomi puite po kim thep thop to in leng len hun oma chuan valupa mau khelan in buan tur rang tlinga le zal rang ate chu a ko chuak ta a tikhan rang tlinga then som pakhat na kan lo chiar zo vele ta